Vajtswv txoj lus hais txog koj thiab kuv. Koj thiab kuv, peb lub neej muaj hom phiaj. Vajtswv yog tus npaj lub hom phiaj, lub neej tiam tam sim no thiab tom hauv ntej rau koj thiab kuv. Koj thiab kuv tau hlub. Vajtswv yog tus hlub koj thiab kuv kawg nkaus li. Tsis yog peb yog neeg zoo nws thiaj hlub, tiam sis nws twb hlub thaum uas peb tseem yog neeg txhaum. Koj thiab kuv tau xaiv. Vajtswv pub peb tau xaiv, tiam sis nws qhia peb hais tias yuav xaiv li cas thiaj yog qhov zoo tshaj. Koj thiab kuv tau cawm dim. Peb tuag vim peb txoj kev txhaum, tiam sis Vajtswv npaj Tswv Yexus los tuag theej peb lub txhoj, pub txoj kev cawm dim rau peb. Nws pub koj xaiv txoj kev cawm dim. Koj thiab kuv tau koob hmoov, tiam sis tus uas tau koob hmoov zoo yog tus uas mloog nws lus. Koj thiab kuv tau kho. Vajtswv txoj lus hais tias nuj nqis ntawm txoj kev txhaum yog txoj kev tuag, tiam sis txhua tus uas ntseeg tus Tswv Yexus yuav tau kho sab nqaij tawv.